Ewa, sahandano jamaŋa, i ga da likke be xalihoya, walla golle be xalihoya. O kato o simawun pataman dabarni, résultat be o ga da kita gelli kahonu ku karagi, i ga taxu. Sere su ga tawe batu ke, o di taxandi taxandu karagi. Bani su di haqilen jakkanko. I su ga da me famu tobbu benu, o katu tobbu ku su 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 kappame, ni ɲa tobbu 11. Tobbi hana, ku do Soninkara na kille kita nan bugu ke alhala be o ga di, ke fitna be o ga di. Ewa, o na jam kita, o na dejan kita, o kahonun noxondi, o debun noxondi, o jamanun noxondi, i ti tobbi hanaŋa. I ga tini ku benu danŋanu kahonu, mbe xo ONG nu, entre parenthèses, xo ONG nu, i su ni kittun kinime, i na sironde kaho ro kane, na toxo di sironde kaho a ni kaho be ga ni a majorité ŋa Soninko ɲa ni, wa Soninkan xanne muku, i ra wa déplacer ni, i na daga xadi soro benu, mantora ŋa di kita, i di, i na kiɲiya, i di na sehe, i di ga me fahamun. Kun kahonu ga na kittun kinime, i na sironde kaho ro kane, ke ya ni première solution. Hillandi, il faut que o na ɲa xadi soron na i kittun kinime xo kahonu ku dama dammancu su, o nan daga sironden dabari, a nan sironde be ga ma giri jaman bane, jamanu ku su an da me mugu, i na me kahumeme, i na daga sironden dabari. Ku do xabilanu, ku do kaho ke, soro benu ga ware me, walla fitnanu ga noxo me, i na sage katta me. A na ɲi ken cironde, a ma giri Mali bane, a ma giri Muritani bane, jamanu ku su an di kittun kinime, i na ken cironde dabari. Tobbi sikkandi, hoho ga katta xo komaxu, a toxo, a roxoye. I na kenŋa, i na konko bakka o kaho ke noxondi. Toxo su ga ni, mbe katta xo komaxu, katini kome ɲayi, walla katini folle me, walla kendi me xawara. I na ke laxenŋa, o na saxundi, ken taxa konini o kaho ke noxondi. Ku do dejon na dabari, ewa, a na yi xadi kebe a ga ragana nan tandi roxo, o na hayu, o na ke laxen caxundi, ku do fitna ŋa a raxen na saxu. Hoho ga ni komo, ko umbe be xa, hoho ga seren xotten xosono, toxo bure, toxo be a kamanganta munde, xo kome, o na ken laxen caxundi, o na bulxa o communauté ke noxondi, ku di sondomu ŋa tintono me, ma soron na me raga, o na ɲa bane. Ke ɲa ni tobbi sikkandi. Tobbi naxatandi. O na information nu benu ga rini à partir de WhatsApp. Waxatinu fitna ke yimme humbe be ga tallan xorondini. Information nu benu ga rini, a na ɲi rini WhatsApp ɲayi. Kuwa duna noxu tatti latenŋa. Kuwa ke kara. Kuwa jamane noxondi, i nta tu réalité be o ga vivre nayi. Ewa, i ga soron poussene, i ga fitna nun tallan xorondini. O na ke laxen caxundi. Hoho ga di, digami su ga da ga gilli gilli WhatsApp ɲayi. A ga fitna ke tallan xorondi, o na raxen caxundi. Ewa, ke yani tobbi naxatandi. Tobbi karagandi. O nta xempene tobbi naxatandi ke bane, il faut que hankan xa na luwa bagandi. A ga sere su ga na sere xotte xoso, a na ɲi, ewa, gilli WhatsApp ŋa, walla a na ɲi internet, walla ga kato média ke ga kato ɲaana ho, ay radio nka. I ga na sere ŋinvite, an ga na sere xotte xoso, walla an ga ra ho ko a xabilanda, walla a seraxu, an ga ra bonondi, hankan na luwan ɲankandi ken kaman kamma. Ke ɲa ni tobbi karagandi. Tobbi tumundi ŋa. O na here hay xadi, o na soron kahu meme, i na basi bugu me naxa, a na ɲi xadi bani su ŋanniyen cire ɲa ni katti hunen ŋa. A na ɲi basi ke na bugu me naxa, a na ɲi a base tonŋu ɲa yi, a yi toxo digame tan walla sahande tan a ga kayitin kamma. A na ɲi preuve ŋa no ŋa ni nanti nke ŋa mundandi ŋaxi ke, o na basi bugu me naxa. An na koyi ti ŋanniye a do preuve. Ke Ke ɲa ni tobi tumundi ke. Tobi ɲerundi ke. Ewa, ho ga kata xo komaxu. O na xata, bakka kawo ke noxondi. Xa, o na komaxun do lada o ni hatame. Lada, o na kello kara, komaxu, o sunan kawme me, o no kittun kini me, o na kenke ngaja. Ho gani roxoye, katta sere, toxo walla ho gani roxoye, o na ken ngaja, xa ladanu ku o ni sabatindi parce que o valeur ɲani. Communauté su gadi, kawo su gadi, an ga na daga hay France ni wulliye nga noxun benu, ladanu ɲani maxa. Donc o ladanu ko maxa perdiye, ku ɲano valeur nu, xa o na komaxu ke, o suno kittun kini me, o na ken ngaja. Ewa. Tobi segundi ŋa, ho gani toxo kome, walla follemme, o na ken ŋa, o na ken toxono. Ke, o na, ken na maxa, ken maxa koni kawo ke noxondi. O na ken, o na effacer, bakka sorondi. O kawo ke noxondi. Ewa, tobi kabundi. O ho go, o hatana me. O ho go hatana me, a ga kawo ke soron patana me. O na ke laqqen caxundi. Soro benu gano kananko, i ga tini debi gumu walla almaminu. O na takke toxo kun xa dangani, parce que kawo su gadi kananke way, debi gume way. Haga iti soninko. Kawo su gadi kananke way, ewa almami wano ŋani. Donc, ho go, o ga watte be, o ga mpotonta a jarana kenni kebe go hatana me, xa kananko ŋa wajibi ɲani. Almaminu wajibi ɲani, o na kun moxo, o na kun toxo kawo ke noxondi. O na takke toxo kun xa dangani. Ke ɲani kabundi, tobi tamundi. Gella gana ɲi o gara me famu ku sudi. O ti o sunka o na komaxu ngaja. O na ɲa bane, o na sabatindi pratique ŋa o école nkanu. Ko kitabu ŋa na sahe, élève nu ŋa, lemunu benu ga rono yirigi école nu ŋa. O na saha, i na ho gani komon xibari, i na bugu dans le programme. I na bangandi xo lemunu benu ga rini, nouveau génération, a na ɲi inta kumpi ɲini kitabundi, a ga, a na wase ken kurumbaxundini. Donc, ho gani komaxu, gajaŋe, pratique nkara o na sabatindi, gelli école nkanu, a do xaranŋu, a do meɲiye ŋa. O ga na meɲi, toujours ho ga ɲana sababa go hatana me, o na ke loxon karaŋa. Pratique nkuna, a kitene école nkanu ɲayi. O programme o na yilla hayini. Ho ga komon xibare kono, o na ken bugo programme école nkanu ŋa walla xarandingiranu. Ke ɲani tobi tamundi ke. Tobi tamundi bane ke, liberté. Umbe be kata yaxun nkara. Sere su gadi, tu es libre. An na yaxare ɲaxa ga liŋanda an gara kebe xanu. Ken ni yigo ɲayi. Yaxaren xa liberté ŋa maxa na ɲaxi yigo be ga liŋanda ŋani. Parce que dinan kara ŋa ma harami. Allah ma ko nanti komen ta hore yaxini walla horen ta kome yaxini. Allah ma ken ko dina l'islam noxondi. Donc, o no dina ke sembendi yernani kebe ga ɲana sababu a go su kapame liberté mariage nkara. Sere su ga an gara sere su xanu Allah wa yaxini. Yo, ke yani tobi tamunde bane, ken kuna, walla ɲagan subhanahu wa ta'ala ni ne wondo su kamanton. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Yo, o wa rini point nu ku gari me kane moxo be.